Ahanba Maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikok no na khuiramjari. Ngasi su mayam gi damakta nungairaba Phunga wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Saroi khangbi Bhoot Amaibi. Wari asibu ibirakpana Athouba Meetei. Hauzik mayam gi mafamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi. Sambal khajinduna thamliba achauba pukri adomdagi ngasisu sarik makhol tari hainari. Maibi ama ahing kudingi sarik khinglaga lai lokhatpagi makhol tai hainai lamta thamanungda. Ngasidagi chahi kharagi mamangni noma numidang wairam amani. Numit laidu mapurebaga kana khatnari. Mapuraiba khomaina imungda yu taptaba makhai ngauraga machanipagi makhuttu kanna imungda chingsili. Numit laisu machanipadu makhutta kanna chingthokli mapanda. Masanipadu wawa kapli. Lekai gi mi khaidu saunabada loire. Thangnaba yumgi ipubi joina magi nupida. Asuk muthung marum khangdaba matai manawasi. Lai tingi matam sidabu. Lamtagi saroi ngaroi thulukpa tare. Me mana yamna tasiluranu semdokpa yararoidaba mawani. Adubu masanipa sidine makhusi tatpa tare. Aduni aina hairisi. Masanipagi makhusi tatpa tare hairisi. Bizoido hai kabok semna Haujikandi mi kunglamnina namidang lekai sitpasi kiyu yadrini mama o haujikandi mi na lai tale lai gi leifam leitre hoine lai ka do masak ukhidaba koirene ko hammema aina nang chelakpa namito nang ningsing libra hammema khangdebo aidi kawrebo ihe Lamtagi thangza numitani kaino. Ahingduda aina nang chinglaga purakpada lamlonga humpangbada. Makokta phingawa makupaga maibi ama phan chonglaga maibi jagoi sarga leirambado. Karino madudi awangkhulgi maibi kusumni kaino. Mahadi lamtagi saroi khangba matamse sathina maibi changbani kaino. Thengkhrani hai kabokse pukhi jauda kathoklusi hana amukta. Mina katpa hankrabadi laina lawroi khoini gisi. Moi ani da lamhang amagi yamna chawbu pukri amada lai mainam amam pairaga ahal ani do phingau amam su selak ilei bizoina thengi ni mema thasi oibana ra khumam amatong na mamene moi mapa mai simutana ba phi khansi pukri su yoksilakle hei kabuk thuna thadoklaga kana ba tausi lamta tha oibani na ahal ani do khara khawtakti chai moi ani na lamhang tumhang da lai khurum libanen tawribado Ahal ani do isingda makutu ahum lakkalaga murum solaga lai khurum lingai leibakta yunglaga thamliba mainam ani do phutlauna mutkhi aduga isingda mi ama chongthakhiba manba jom law makhol ama ahal ani duna tai ahal ani adu khangpre khangna mami do khangpang panglaga is korino hojiki dudi mabok mai sumul amena mapua karino ising sisu khongdon yongna ithat karine ising sidi Janaba tausi bani mapu Chatpadi yakhiroine lagi tharamdi loisiloidana As adu hauziki do sagumba oira zatlo adu dia aibu maisam ama yaukhibadu aidi yumda kauramledana adum law thengthanabani mabu lairon awatpado makha samthasila lawne ahal ani da umamambadada moi anigi manaba lai maron do makha tana mamitsingdu kuru uisilaga lairon do amuk sonthaba haurakpaga Pukri mayayda mi ama moi ani tamna yam kanna iroiraga changlakpagum ahal ani lai sona tai me madu lai sona masadu thak nikhale bijoidu lai marondu thuna kanna songatpaga mathakta yungliba mainam ani do mai bang launa amuk chakhale ahal ani adu sulai kanna sole adubu mi amadi moi ani gi manakta isingda sor holaga leibagi makhol ahal ani do mit ushin na lai marol sona tari manakta Iroi rubagi yam kana sor holiba khonjel do aduga moi ani na murum soliba do munna taraga nokugum su tawri sor honbagi makhol da na memado lai maron makha ta bangam draba male memado mamit ushin na mapu ai khoyeni ki manakta mi amal leiba male Ihe, lai marol da solo ni nang bo. Lai
lai marol sina loidrabadi ibani awa phamtani haibasi nang kaurabra ha isani pa nauna kaina khibadu lai marol loisindabagi natro ha ai lairon makha tage adudi me madu laison makha tage hek tawbaga isingdagi chochot lawba mi amagi makhut ama me amagi makhongda tapna makhale me madu khanglaw lawrga mamitu khangpang panglubada maingal marakta isingdagi hakjang tangkhai ama phawgatba masampum chochotba machimbal muksuk muraga mamai ngaurok ngaubi mamit pomi nupi ama me amada noklaga yenglaga lerami adubu nupi dugi masaktudi isingda yam kuina siraga lupluraba safam ama oiramle kusudu chanang tare me amadu phibam kaina lawrakpadu tabada bijoidu khangprek khangna mamito pangthokpaga me amadu makoktu isingda yungsilaga makhongdu phiring kauraga lerami isingdu konggon biri biri karaga bijoidu me amagi makhongdu pairaga chingkhatnaba hone adubu me amagi masadu ising manungda mi amana kanna yanbagi phibamda moi anidu me amagi masadu chingnarami adubu me amadi ising manungda sira male makhong kawkhidre me amadu isingda adum chingthakre chahi kharagi matungni me amana sikiba pukhridu koina sambal khajilaga thamli nongma namit chap yungba namit amani leita laira thiba naha pakhangama mananganda longop ama poraga nga phaba laklami nahadu sambal khajilaga leiriba tawruba pukhridu ubada nga ga yamna thadaba jala pukhri sibo sambal dikhai mapu panu pukhri ga oraba jala oh nga di phasana mongu ine nipado khawang haifet yenglaga midi amata leitini mafamse midi amata leitini mafamse aduga nga thadaba nga yopa pukhri weradi nga sanga madi mafamse da leifam thoktra natraga khulngi wera jalo adubu anakpada yum amata ude mi khunjil su amata tade adubu mi leitina phawraga nga huranba taga doribra is nga chungine chungine nga masidi Jawraba nga chama chanimu pukhriduda chongkhalakpaduda nipadu sambaldu namkhaina mananganda poriba longaptu lamna pukhriduda chenthaki isingsu khwang yawna thilami nipadu awaba khangde khrada phardi haiduna magi longaptu jomja tali namidang wairamni nipadu mana thudiklamba sambaldu simjili masamana khudaidu ichochona nipana hado mana pharakpa nga singduda momon nokna yenglaga sambaldu chetprana nomlingai pukhri mayaida karigumba ama chongthakibagum jom lawbu makhol ama nipaduna tai nipadu pukhri romda satlawna sambaldu semna yenglaga achobu nga madi leiri masigi pukhrisi namit changkhre nipadu sambaldu semba loiraga magi ngaga longokadu sambal wangmada langthokraga nipadu sambaldu kalingai pukhri mayaidagi nipadu tamna mi ama yam kana iroiraga tanarakpagum nipaduna tai adubu nipadu nga tara kunmuktu yalaga longoptu mananganda poraga chatkre ayu anganbani mamit tangba ahal oiraba nipa amaga nupi amaga thonganda leplaga macha halakpa ngairi ibo yaimado magi nupi piruk leida tap maraga icha nupa kangla oidoira mama lapna lakpagi makhol ama taribase ha mama isa nupa lakle mapa isa lakle lohenbina ho aine ima bazi lohenbi isu tombiro kaide isu no ima nasa nipa na ingondagi chahi kun phana hanbro hai kun da nate kun manga mu halumgani nang khaton kanglana nangondagi isan pado chahi nifu hairabani as nasa nipa do pangli dali halano ima bazi noini na nayum theng kai palaga nasa do theng na amu poksilaga chaurak na chahi kun mukti oiramani la changasi ai seng puri insang di noi gi mairen mayam panbado noi mairen phula chabada khiramani aduna atopa insang ama thongbigi ngasidi ibo ya hemaga piruk legedo tamina leikhi lohenbina ima bazi adumai tamina legano aibu mitop oina khanba tawgano chingse huranlakpa nate aina yumdagi lona purakpasu nate aina chingse ima bazigi ado ai singse mangonda thamlamge aduga insang khita lawruge lohen bidu sengdu thamlamlaga mayumda amuk chatki ahal anido thongala tuminna lengonaraga lehawi tufak tufai janna kangla dunga mayamdu yalaga mayumda halakpada lohen bigi thongal phaurakpada lohen bidu inkhonda alu khotlaga lehawbadu ure
Kangladu Lohenbi da yengna mayum tamna lai. Lohenbi, ay nangonda hairambadi ngamjade. Adubo, nang ay mamit tanglaba imaga bazigadi soidana yengsinbiramgani haiba ay thasai. Kangladu thongalda changlai. Mamaga mapaga do mangonda Lohenbi na piramba cheng kharadu yangkokta haidoklaga makhutna maraga phau khalami. Kangladu nga singdu sumangda thamlaga lungupta phamlaga. Ima, baze, ngasidi ay nga khufam tawringo. Mamadu phaudu mana. Nangbu nga phababu numit nini humni chatparo. Ima, yam pharakpagini. Nga kunmungni pharaglisi. Kaithilda thuni yolhawdabadi yarui. Mapadasu yangkokta phau mana. Aikhoigisu nga amadi thamlamudana adudi bunga. Karigi charodino baje. Ngasidagi nga marang kaina chaba phangbasu ye. Nga marang kaina leiba pat tureldi lin asauba leiganbani bunga. Pasu nate turesi nate ma pukri ne. Nati nangidubu mi pukri dagi lona pharakwa nga oidoribra dude. Hai bunga. Tanjadu dan Lohenbi do Kanglagi matungda lepaga tapna khaudem lei. Kangladu tungda yengthoi Lohenbi do alu khara fida yomaga ikai hangoina lepaga leirami. Kangladu Lohenbi ubada thamoi mathumurang hausei. Kangladu marei talap. Hoi. Ai iruzadri hoi. Adui mole. Nga do patpana halani. Yolhongna batause. Hoi. Ai hauji yolurake. Nga amakhakti piramo aigi nate ahal anigi phasana hauna amta thonglaga pijage. Nangisu khoi chawba mathamlamge. Sigi nga si pubikro. Sisina thongbiro. Lohenbi na nga anidu yalaga changkre Kangladu phi phawba hongdana inkhondagi lamana khara heklaga chawraba nga mayamdu kaithelda yonamba pukre. Ngasisu Kangladu sambal khaba achauba pukridugi sambal wangmada nupa in achauba ama manakta thamlaga pukrida yenglaga mahausa lairimbi imagi khusiamna pibiba lairabaigi pukri haido oiramale matam kayagi matung ngasi palem imaga Panthoi bagase ngachara amata oirasu pijaba ngamle pukri sigi mapana andudei insi hekta langlagei. Onthok phazana lapna su takhri insing asidi inse chingba hawrake. Kangladu ingi tharidu tapna chingba hawi adubu indu pallaga leikhra male. Insidi palla leikhridana sidi amu anirak chingbada yadrabadi kumlaga loktholake. Kangladu indu amu anirak chingi adubu indu pallaga adumle. Kangladu isingda tapna kummi aduga in makhadu makhutna mamaduna pallibadu kadaidanu yengi. Sidi kimta pande. Nungo zawani na side. Kari na side. Sibu isang natrane. Isang mali na side. Yam na susangi. Kangladu makuto kare henjin na amuk marubada. Sidi isang nate. Sam natrane side. Migi sam natra side. Kangladu sam manbadu tap mai ising manungda. Kanglana sam manbadu summa tharakpada. Migi manaton machinbal makadang maya manba saru mako umathengne. Kangladu swai lawi masadu sajing hawi du khyau sungi masam yungi. Sidi migi makok hawi ma ai nga ga phazaroi nga ga chazaroi ima. Kangladu masa pumba jingjang hawu makai du chungna pukri mayai dagi kangphal phawba turoi ngamlo ising maraktuda jomja sengkhalei. Adubu Kanglagi nupa ingi tharidudi Kanglagi makhongda pallaga inda chinglaga purakle. Kangladu lairai hek yawbaga tusili. Insudi kamaina yawrakliba. Kangladu nupa in tharidu yam kanna lawthoknaba hotnari adubu indudi lairai sum tawsilei. Kangladu pakhat mandana mathakta amu chengkhali indu sumakhongna pallaga chingkhalei tharina pallaga. Kangladu tharidu lawthoknaba induda yenglubada in manungda nga mayam amagi marakta Migi saru polang ama yawba Kanglana ui. Sarudu nupigi saru mali. Saru makokdu nupigi masam sang na hawi. Sarudu da nupigi likmacha apikpa ama susi. Kangladu parang chongliba nga marakdu da yawriba sarudu da masadu thak nikna tasilaga phamna yenglaga.
Sino oire. Pukrisi sambal khajilaga thamlibase. Kangladu sarududa kuina kina yenglamlaga. Sanagi lik oiri jala. Magi magakta yauriba liksiba. Kangladu koina yenglamlaga. Liksi. Ai yumgi leikta larida sisna thoklake. Ado liksi yumda puraga. Yumda amuk tamnaraktoira. Ai madu tale. Nga singsi puraga chakrake. Ado ai nga sidi chararoi. Imungi leikta larida khaki yolake. Kangladu magi indagi nupigi sarudu yam hangoina sugatlaga inthoklaga nga singdu lokthokli. Aduga kangladu induga nga duga yalaga hathu chakhi. Adugu onthokpani. Nupigi saru adudi kangphalda adum thamlamle kanglana. Somda lohenbigi yumdani. Lohenbigi mapaga mamaga do lohenbigi asokado hidang hi hapiri. Mapa nongyaina. Nangbu khara yenga taw yadra haiwani bema. Sidi photaba yaroi. Baba, moigi thongi kochi do pallaga onthaini maning thongda. Pharela. Amaibi dogi manakta chalurasi. Idi phana thokrabanina nasadi khara sontharani. Ai kemta sonde baba. Mama do fi ama pairaga imungdagi senthuri. Aima, kaida amuk chatawrina moi mapabo angang sibo. Ima, khongsu photluge. Lau photpanadi phadawrini. Lau sanaba tawsila. Lambida nongyaina. Tula taraba kanagi mating pangba ngambhaisi. Asengba mi oiba amagi thamoi palabani. Khudong sabu lawba haiba amaga. Tasengna mating pangba haiba amaga. Mateng pangmagi wa tokro. Aidi kanglado yam pami koi bema. Aina yamna ngawjarise masaktuni. Magumna masak mataw phajabado pami aidi. Nangbudi soibadagi nasak natawga dama phajana poglakle. Adubu aiga napagagi masaksi yengo. Nangse ikhogi isani thajaribra. Mina ne khullaga yokpani phawulaknarini napaga iga dalaknariba. Wari si henjin khridana mase. Ibema yogadori lau thonga si jangasi. Hauzik lohenbido maibe idona asok makhongdu kana foli. Aduga mapaga mamagadi kana sugali. Adubu somda kanglana purukliba napa induda samchabul amadi mitna yengbada udaba mafam amada pallaga yaurakli. Somda sambal kharaga thamliba pukhridugi sambal wamada khunjaroi khara sarududa lapna yengnari. San senba nipa ama makhutu usuk amaga thauriga san ama yalaga. Shibu ta bijoigi nupidu natro. Hamaya ta bijoi la adi khangbasu yai. Long khonbi nupi amana kamai tawdana saruse mathaksida leiramliba jano. Peru kingoi hekpi nupi ahal amana nga phaba mi soidana kumlamdaw mali pukhri se khongi mami ising leirai da tai managa thengnadana singkhatlamba oiramdaw mali nga phaba nungai tiena. Nipa amana ipal bijoi lai meya mala adi khangdo male. Bijoi do sanglei aduga sarudu da yenglaga. Masi aigi nupi nate. Aigi nupi di mirep tenbani. Aduga saru sidi mirep wangbada natana. Nupi asigi masam sisu yamna sangi. Ningjol yawi. Nupi sigi saru sina takpadi nupi asi chahi tariat hena pukhri manung asida tinglaga leiramle haibani. Pukhri da sambal semjillamba saru thengnabani pa ahal aduna. Pukhri asi phajana tamnare haibadi aikhoi loina khangnare. Madugi maram sisu saru asigi maram oigadoribani. Hanadi laifam nena khanaramani. Adubu bijoigi nupi laikhidabadagi tamnabani khangkhibani. Bijoina ainasu phanakana honarambani. Pukhri si sijinnaba yanaba laitin kuramdana. Adubu thangnaba khunja singda haijakhi aina. Aigi nupi laikhidraba matu. Pukhri asi laifam nate. Pukhri si tamnabani haina. Pukhri asida kainomadi lai haina. Pukhri asi ising si sithokhlaga yenglabasu kangba kawbudi naikhide. Chahi ama chumna ising iram phalaga ising chithokpabu kangba kawba naidabadagi sambal khajilaga thamankhibani aina. Masidi mayamsu loina khangnariba ngaktani. Ado mayam numit tasilakle. Saru si sida adum tham sok lakpa tawrukhino. Thangnaba khulsingda ngasidagi chahi 8 ki mamangda mi mangba yawbra haibadu hangdoksi amukta. Ahal nupi amana mayam hannaba tawrasi kidi kibana loire isase hainadabana su loire. Numidangni lohenbigi mamado mayumda parap halai. Inafido lambigi nung upul marakta chingli.
Aduga sambul amasu yali thambalgi inaphiduda. Thambaldu chatna chatna. Karino tungda mi ama inarakpagum aigi wakhanda phawribasibo. Thambaldu yum yawnaba chatli adum tungdasu amuk yengli. Makhong photpagi nabana loiramlani ichanupido. Hidaki mayai chamlaga maraina lakcharani. Ai sa ising loisinbiramnaba hi. Karino? Hausi aigi tungda mi tusinba manu makhol ama takhibado. Ai yum yawnaba hana amukta chalhauge. Thambaldu magi inaphidu mayai kada thamlamlaga jengphuda chengkotlingai mayai kada nupi ama khonjal yakna lauraklami. Thambaldu chakhumda khangpre khangna. He, kanano? Ha! Mayai kada amukasu lauraklami. Thambaldu mana mai haugatlamba mainamdu tap launa pairaga. Kanano anduda leido? Ha! Thambaldu mayai kada kina changlakpaga. Mayai kagi thongdu mi amana khongpakna haijindana kaurukpagum thok nomi. Thambaldu kanna laudana kapai. Kanano? Mayai kada leido ha? Kanano ha? Taningde! Akiba ayakpa khonjelduna thambaldu lausilaklaga. Thambalda thongi ubaktu phaklaga haijindana hairi. Thambaldu lauruga uprang upna pakthai. Bhuttuna hairakpa thongbadu chakhumgi kon marakta paisinki. Thambaldu hihi kaplaga. Karino? Yam thajadi. Ngasi aingonda tauribase. Kana leige. Aigi mateng amukta panglu lawo. Karino? Thongjaw se amuk nom haurakli Thongjaw do amuk kanna nomlingai. Thambalgi chakhumda laiba kolik mayamdu thambalda pop launa amuk laktana thomai. Chakhumdu pumloi loire pumchai chari yum mandre. Thambaldu o khongna kapaga konda makhuna khallaga. Oima! Kana leige. Yumse kainom taure. Kana leige. Yumse kainom taure. Hey! Langano he! Ai leisidi. Langano di karino ha? Nang kanano? Karino ha? Nang kanano? Kanana but sana raga tazilakpano ha nang? Tamin na layo he! Tamin na layo! Khonjel yak na kanna laurang banapido na amo. Thambanda kurfu ama matomda thangalakalaga thomge tawbaga. Kurfu du utup ama na pop launa kantharki. Aduga nipa ama thambandu kongkhalaga. Kayin toromlibasibo. Ha ima. Karino? Ai karimata khangde. Kayin toromisibo ima. Ha. Karino? Ai karimata khangde. Ado yamse tamnare. Ibugo kangla. Yamse tamnare. Kangla du thambandu themjin biramlaga. Mayai kagi phakta thamliba inaphidu pairaga. Inaphi langa punsiliba samdu thadalaga. Ingi langa sit amasu samaraksida yauridana. Ngaihaki matungni lohenbidu mamadu kolaga phamli chakhumda. Aduga kanglaga mapagana sanariba waridu tari nongyaina. Nangna sengna haridu yamna pharabani bunga. Aduna sarudugi maramda thidoknabu tawsi. Ado nangi nupa indo kadaidana thamkhro. Natrabadi nangi yumdasu mian ama tarroi. Aduni khato. Yumdasu sida tawrisiga chap manan tawramlaga somda amuk tawramlibasini. Khoisum lekhamsu inkhol koina thadoklamnabani. Imaga bazina kimandabai mawa laudena laudana lehori imaga baziga do. Bazi ikhoigisu khoisum lekham thadokse. Kanglana khoisum lekham thadokli luhenbigi yumda. Somda bijoigi yumdani. Bijoidu sanagi lik macha ama pairaga. Shidi phajana kanarani. San taret mukti oirigatra. San taram oini. Tabro. Hau, taini nangbo. Hi. Kanana? Ingoda hujik korokpada. Yumsidadi ai kaktani leiribase. Hai, kanana hujik aibu koroklibado. Ha. Kanana kangmadu nupiga oi liramdana torani amu. Hey, pamba nupi amadi yumsida leire hey. Bijoidu mondrang sanaraga liktu maru masing thiringai bijoigi lusamda khongpangna haijindana kauri. Bijoidu laimaida mamaidu sitlaga paithoki. Bijoina wakhal haifet tarakpaga manalda thamba phan achauba ama matomda thangatlaga bijoida haijindana thomdalei. Bijoida chongthokpana halhauduna panbadi panhaudre adubu
Imung the labor portray sing to Nabizoy the Pangthom the Thomjile. Bizoy the Mapanda Lauraga Chentori. Bizoy gi Thangna with the labor. Yunga were imung do Yunga when Nipandu. Yugi Lena Nadun the Pamung the long hippaga lady. Masani Paso Chapukam Amapairaga Pumli. Magi Napiti, Mapam the Han Kraga, Mayumpan Kramali. Wang Lena Conjel Swan long hippaga Machani Pada. Kaido by Yorzana. Naina Boo Yumsibo. Hi Bunga. Ning Tampana. Khangdi Bazi. No Matasimito but Tadabane. Ibu Bijoy said. Masu, you took lover Khangdi. Danzada the Mapan the Bizoy the Kapaga Lauraga Tongtili. Wanglen! Tong siap hango Wanglen! Tong siap hango! Ning Tampana Tong do hang Buga Bizoy to Kapaga Sensile. Aina, me a Shivagi Sharu Madagi, Shanagi Likamalor Pagini. I am the labor country. Wanglen the Mamito Kang Lao Lao Tokna, I fit Paklang the Ngana Pamlaga. Me a Shiva. Hoy, no be a Magi Shiva Sharutaki. Shanagi Likamalok Tolaga Purak Lure Dumasi. I don't give him to Tamna Banaloid. Bizo in a Pukri and Dogi Wari Lire, Wanglen don't know Wari to Tari. Yam the queen of a Sharuni to be the Sharuta. Karam hide Shiva no high with the day. Karamata the county. Line and lower a Shiva the oiry. Line and lower a Shiva day. I don't know so quick as a hishi. Look like a leg of a tea. Madu, mean hot persuade an oil going to Kalena. Bizoido, Kadang Nomlingai. Wangling it only by Pamundo, Prop Lauri. Pamundo, Kangtang Tangalaga, Kangtamu Tadaki. Wanglindo ik Hidaga. Karino Ibung Hoskidity. Bazi, Equi Musitam Naribazi. Hey, Ibungo, Pamuximatanda, on Gam Toine. Can't toss him a contoin Ibungo. Bizoy the som the Kuday the Yepli was Hanagi to Tapna Maraga Lotok Hibaga. Ning Tambana Bizoy Makutu Tap Launa Paraga. Ipudi Sishida, Kayipur Liba. I took it. I tado. I am Dale. I took it. Ning Tambana Bizoy the Paringi. Bizoy Ning Tambagada. God the Laden Pots into Tangatana Pangtom the Tommy. Moy Anidu Kawang Makut Kalaga Lauraga Jelly. Aduga Wanglin at Tumliba Pamung the Su, break Hidaga, Bob Launa Matanda on Toklaga. Pamung the Bizoy the Hijindana Tom the Key. Wanglin the Lamida Salaga Taraga Lehawi, Paizu Karaduga Mompagna Masadu Nalaga. Ning Tambadi Chentok Hori, Aduba Bizoy de Masak Udaba Bhutuna, Kangtona Kanbadama Pam to the Siri. Aduba Wanglin do Bizoy the Akiba Amata Yaudana. Yam Nangakpa Pibam Amada Yenglaga, Garigumba Wakal Karakali. Lona mi Amata the Litok the Wari Ama, Wanglin and Loli. Nasigi Namidanga Sidangakani. Sarungak the Pangba, Napi Adugi Masak Udaba Tawai Million and Nadak Libasi, Imung Singaduda. Som the Ahing, Pukri Adugi Adai Arap the Labor Kunza Singdo. Mapan the Toglaga Pukri Rom the Kina Loina Yengnari. Aduga Pukri Mataidana, Masam Kak Yawa Sarudo, Lepaga Kanakana, Konzel Yang Hutlaga Lauri. Kunja Amma Matomta, Yanakada Leplaga. Ire the Kunjil City. Kana Karito Yorazano, Pukri Rom the Kungila Paktani. Nipa Amma Pukri Rom the Yenglaga. Tang Nabukungi Amaibi Bijoita. Madu Mayam Minarum Badai, later Galiho Winningasai. Nate Managal light in the mook, Sanajala Nesarudu. Nipa Amana. Law, see the Angang below in a kinnery. My baby joy the Salaga. Mana Karikari Torumbagi Habado, Machilamutang Lucy. Napi Amana. Even was ha, Hayang Ayukunda Sasi, Namidangni Hauzik. Nupa Amana. Hayang Salasida, Namidanga Wede. Conjels in the Marula Makiri, see shoot them laurugale. Mayam do a Hindu Warasuana Kanglasi Hainerami. Adopa Tangnaba Kundasu, Sarudun and Lepaga Lauri Badutarami, Conjasting Pasanaki Nerami. Masam Sangba Sarudu Sulepaga, Kawang Lay Duna Lauri Adu. Ayuk Angan Bani, Atopa Kundugi Kunjakara, Bizogium the Huptuna Lai. Adoba Bizogi Lekagi missing day, Wanglin Giumda, Bizogi Asiba Haksang Tang directly. Aduga Wanglin Mapamasana Legaida, Bizoi Sibagi Akiba Toto Warido, Kapagaliri. Atopa Kundugi Miri Amana. Skokangari the city Krisu. Mayam City, one with the Kanasiamta. Numidang Yorkani Kanbada, the Lakeway. Som the Kanglado, non Yaga Pukridugi Matai the Lepaga. Levak the Taraga Lady Basaruda, Kudon Bitilaga, Kanglana. Samdo, Sideni Katon. Non Yaina. City, people charge Hebo Ubuda. Come I don't see City.
Laina laruga sibadi natre khaton. Mina hatpagumba oiramdo male aina sum khanbada. Haidi ising mayaidani leremsi nungna nalaga. Adudi samse sida thamlamna sibunga. Mai nung thadokpadadi nungaiteba isu. Hoi khaton. Kana kana no arapada mi mayam ama khuptana amula aibasina. Aina saruse thengnabani khangajalo. Nangadi wado haudorakhino. Hoi khaton. Mayamda changlei ahal nipa amana. Ibungo noidi kana kana no. Migi sarudo kaidoge hairino. Nongyaina. Haidi tada. Haibadi sarudo haujik yam kanna tamnaribani. Sarusida yawba sanagi lik ama lauruba. Thangnaba khungi maiba ama sungarang. Sarusigi masak udaba thawaina hatokpiramne. Mana sarusidagi sanado mayumda pura male adugi. Ngaklidi kanana karigi kamai tawna thamlamliba saruno sigi wani. Mafam asi hanadagi tamnaraga laiba laifamni. Kanglana saruse aina thengnabani pukrisidai. Mayamdu kanglada yenglaga kina handokne kanglana. Ai yamna lairaba mamit tanglaba ima ipabu nga phadun yoksaba nipa amane. Aina nga phapam sum thiraga lakpada pukri asida kumlaga nga pharubada saru ase thengnarakpane. Nipa amana is adudi pukri sidi laifam natredana asiba misina tamnaba oidoridana adudi. Nupi ahal amana adudi misi ase luri lai lauraga siba sunnate masi lai laubo oiradi lai lauraga masase tawkhalakadabani. Nipa amana karigino bijoina miki yumda chalaga sirido karigino mana nupi sida yawba sanadu pairaga mapa machadugi manakta changurido. Nupi amana adudi angangduna haibada bijoigi yumda tamnabadai moida changlakpani haidudi mayamda ngasai law kanade mayam saruse poloi thokpisi natrabadi ahing nungthil lauraga adum leirani. Kanglana hoi mayamna pambado adum tawbiro ado bijoigi yumdo amukta takpiramu mayo. Nipa amana aikhoidi nongpokta uriba khul asidaini bijoigi khulna awanglomda urisini. Ado ibo nangsu angakpa mini heibo saru isingde kola pukhulaisibo chalasi mayam. Mayamda chatkre kanglana khadon bijoigi yumda amukta chalusira. Chalusila nungaiti misise shamna nupiga oire nupido masaka fajaramlabadi as thina pamudune dibo aidi fajaba nupi sibase yamna pamuini bo. Kanglado nokna nongyagi mang thana chatpa hawi. Lohen bido kanglagi yumda ahal anido chak ising pizari. Ibo yaido chak tu mama dana lamaka hukna. Lohong dana laklabadi kaya di hina nungairani aidi ima oido bise. Bazi aina suk yamna wajari se ngami duna su khangdabra. Piruk leidu chak tu tona lonthoktaba thamoigi maichak hairibani imoksidi nongma thamoiga do pokhairakpa numita ai nangbu nungsi ka haidana khongai kap tawrini da. Hoida ima masu yumgi leita lairasida aise lawba kibazani mana ado aikhoigi law inkhol mayam ama leisibu aisu itomtani ibani gi loina oiradabasibu khangdre tawrise yam ngida khoi ngamise. Mama thambangdu sanglei hai yumda itomda thamlamaga chalido kaigino ha ngawbiya kai aisu chakto chaba khita yawge chaka thongba kidana thonglamdre aidi. Mari si sum naksilaine mama mitang binangbo chaka chaminna dawreni mama nangbo. Aidi cha insang se hauti hairakadrana amuksu ikairiba tawrisi mapa. Isahana pina thongba sa insangbu hauti haibra inama tada aina pamise nasani pagi masaktuni maga chap manaba isu ama pami nupa oigera nupi oigera hongami dugi watadana noi masin wari nungai rakhino. Hai apang bisidi wa ngang thoktaba mi sine thamoi baisak yam ongali se nongmane khang lakpa ngamdaba numit amada lohongla sikaina dong launa hairap tawrini ni angaubi magi se. Piruk lei nang khut sangadi ibema thambalgi cha ising khara amukta semlurodana. Ha hoi ai semlukhige karino bazia is thawoina imada laknari ni ne. Magi sidi laknaba malaktreda aingonda masi
Mamit uram to orani. Ngasahidagini mana ingonda yenglibase. Thambana. Ha. Tadana inamada yengi haibadi inamadi kamai khangiba. As akhoi mana marol ama pangbaga. Hai, aisu phagi tawba yawrini kaino masidi ba. Moi mayamdo punna nokna chak chaminai. Adubu somdadi Kanglaga Nongyaiga do Wanglengi manakta phamli. Kanglaga Nongyaiga do Wanglengi wari do taraba matung Kanglana. As ngaihaki mayai ka bachinjak adugi mayaina phathaba ngamhaudabana nupi masa adugi punsibu sanapot amagum sanabiraga hatolaga isingda nongna nalaga thambiramba. Adubu nupi masa adubu haliba miyoi singa dadi hinglibra tada. Leiri leikai khungi kukal pangan bang akta ni moi ahum to. Namita aidi ka hena ngau khibana hip khibadai machi fawa leng bangam dana. Makhoi na nupi masa da saram chatchatliba yenglaga leiba taki. Ning tambana karamba khundagino moi singdo baje. Wanglendo Kangla da yenglaga makharom khundagini Nongyaina tasengna inaw nangdi yawdabra. Yawde tada karigumba aini yawramlagabu aina tada hoida wari isiligadra sum hangbagi wani ado miyoi singdugi mamingdo haidrabadi akhoi kamaina moibu thigani leikidraba nupi masadugi mathau mangamdo moina tawbiradi tamnaribasi phakhibasu yai haina amaibana takpi. Moina mathau mangam tawrabadi tamnabasi phani haiba. Adudi moi ahumgi mingdo Koklen ngauba amadi lukhoi ado khangde aisu chahi ahum hele moiga thingna khidaba aina yumdagi mapal thokhidaba daki. Kanglaga Nongyaiga do mapanda sumaina haidadi wanglense mi maming lotoriba aduini ibu ya kisu kaidi kaino khatona kitnamido ando wanglense mamai mamisi wa amadi lotpagum tawe mamon singde khangde ibu maasu ma yawbirakta haina lai khurumlira. Moi ahumduna masu yawbani kaina haijin birakadra nasu kiramni masu ado chanaba tawrsi banisu ibani khongchase chak niraga chaba ikaiba yade koibo. Khaton aidi chara hetmandana aram khawrangbagi heinabi leitreda. Hoida aisu chara khara henba tamlageda law chalasiam. Moi anido mayumdaga handaba makai khulladuda moi ahumgi khongulliba chatkirami khundani. Kanglaga Nongyaiga do chak safam kaithel macha amada phamli Kanglana. Ado ima buk chak sibu mamal kya oidoino. Nangi saki mamalgi wadu tokho noina hangliba moi ahum do yu thaklaga ne laina naraga loina sikhrabani. Ado moi ahum di yam phabani da. Moi ahum na nupi angang da adumna tawramni haidi aidi kaya thajadebo. Nongyaina nupi angang da sopabu mapan thona sopa yabasu natte deiji. Aina masak khangba mi haise khangabani bungo madu mina semjin sajilaga sikhraba mi do da maral season ba oiramni. Kanglaga Nongyaiga do yengneraga Kanglana as chakasadu bu ikai re sidi chahaba bu ikai raba chakhawa dum hange ikai ba yam khangaba mi do mi sung oiroidabani bungo. Kangla chakse saringi chahorasi aidi ikai ba yam khangde ai chaba hore ko. Inena Kanglada Noibu sida tharakliba mi do kanano karino hana amuktaga lona thigat ko asiba mi da maran thangjinba mali magi do. Khadon tawanglengi sibu kariya ha kariba hojiki do wanglen haiba ma aina masak khangine mabu moi ahum punna sibada sora laklamdai aduga mana noi ani da moi ahum thiru sona tharakliba kaya da khadrak haikraba mi no ne mado. Kangla do khutum do cheche tasili namidang wairamni Nongyaiga Kanglaga do chana Nongyaina matam sidi yamna thiengini bu lambi sumami maisu amata yawropte mamasu adum chalasi khaton natraga aswaida lamhangda sangumba leramlagadi ahing lelasu lelasi law yengase adudi somda pukri romdani khonja khara nupigi sarudu yam kina paina ba hotnari aidi supai paiba ngamlori da sidi to adu numite sum tasale nipa amana tosilo yum dhalasi tosilo se yum dhalasi tomba chawba ibum chawai makhong ama chakibado mayum da chenkiba soidana oiramni oh mani ne adu oiduni ni ish moigi do mani ta adu nei khoisu halasi mamsile hoi ta bora se
sarushida kupsilaga thamlamlasi moi ani do khongap khara kanba horakpaga moi ani gi tungda isingda mi ama chongthakibagi jom lawba makhol ama moi ani na tai nupa amaduna amuja kaino jigida isingda kaino ma chongthakibani da moi ani do pukri romda yam tapna kina leithorakpaga nupi ama moi ani tamna kanna iroiraga changlei moi ani do wa lawna hairaga mayum lomda lawraga hotana chenki aduga pukri mataida nupi ama masamana ichochona moi ani da khudombi thillaga maithong do sakdam kaina khonjel yakna kanna lawraga lehori nupi duna lawbagi yakraba khonjel do khul thangnaba singloina tarami kanglaga nongyaiga su haife tarami lohenbi thambal amadi iboyaima piruk leisu khonjel do tarami aduga wanglenga ningtambaga su tarami wanglen do matomta ai shiba yamna ki aduna ai asengba wari lithokpa yade ningtambado pukhridagi lawrapa khonjel do taraga jaigap to sakhuda chapna mana khonjel tariba maikairomda yenglaga khonjel sidi onthokna hangoina kiba phawida baje kaino hojiki makhol dubo wanglen do matin do kutlawna yotlaga hoine hojiki makhol do isu taine ado nangbu kibro ha kem tawde baji ai chak loisilakna tawge hoi aibo aina tawruba aranba adugi mahai phangdawraba jala ahenga simasu nupido isingdagi kakhalaklaga khawang laiduna kana lawraga leirami yengbada phibam soklaba maithongduga sangdoktana ahing chuppaduma adum lawraga leirami ayukdo kanglaga nongyaiga do mayumda changlei lohen bisu mamaga kanglagi yumda mami tangba ahal aniduga leiminarambadu ubada kangladi lohen bibu nungsibana ngaurami aduga nongyaina asiba nupidugi waridu sulirami lohen bina adudi sarudo mai thadringai mi hatpadu hana phaw paba minungsi leitraba mido saruduga punna isingda amuk thadakhinaba kanglana as adudi nga singdudi phajana haurani tum thaktrasu yarani nongyaina ekhoi kanglasi phagiga heigi tawine piruk leina haibani yam chamna ibo yaimana mamangi nga dusu phajana haukhibani ado hantangna amuk hena haudobu mali lohen bina ngasidi egi sak to hapurano noi saro thongbiram labane lohen bidu mabuk to pairaga chenthokhi aduga mapanda ori thambalna noina pharakpa nga gane charu lau yaba nate nongyaina nang su mamangi do ibe mana thongdana chakhradudi thambal su suktoklaga machanupigi manakta ising khuzai ama pairaga thokhi kanglana khul kharada paw chelami madudi ngasidagi chahi 8 muki mamangda nupi ama mangkhiba yawbra haina aduga nupi ama mangkhibagi pawsu atopa khul amadagi paw phanglami nupi adugi maming mathana chingbasu loina khangnarami aduga nupi adubu hatliba miduna wanglen adum oiramle mana lona koiba nupi oiramle mana yu thaksilaga nupi masado sagi lamchat chatlaba matung pukhri da thadaraga nungna nasilaga thamlamba oiramle nupi dugi sarusu mayumgi mioi singna kapna launa tawdana pukhraga magi mathau mangambudi loisinkhre adubu wanglen su khul mayam changdana karamba chairak pisigena khanaringai wanglen du masani pagi mamangda ikai manduna magi ka manungda thauriya laga sijarami ningtambana lamja sara haibada oigadabadagi kanglana magi yumda manawni pasakna pusinbirami pukhrido tamnabagi wari takhidre adubu maram amadi adum leiriba mali sambaldi adum khari noma kanglaga ningtambaga do pukhridu da yengna kanglana aphaba wakhal khakta khangadabani bo phattaba tawrubagini ngasi nangi bazina aphaba wakhal khanba ngamlaklaba matam masana masabu ikai phiruk khumduna masana masabu hatokjaribado tacho masi jakhrsano hingbadagi sikhibana mamal laiba hele magi mapokse ado sambalse ibani na asum senadura tacho senadoini nga sisu ikhweni na senadoini as ado nga sidi chaba tali he phagi tawbanida natai mase ikhweni ko bulai is lohong ba phau lohong dana itai makai na hera ngasi silura dodi ngamjar di chelu ne lohen bidulap na bhut thok pangai ro noi ani gi do ha aduda
Lao, yumda halasi lao. Tacho, nang itay mo ga mang tharamo. Ay tungda inabirake. Noy ani sangbige ba. Hoy hoy. Wakal takrabay naw ni. Kay, lohen be. Lao. Mang da sa sibani. Hoy, ado inaw pa se yam lap na inahan ba yate ko. Moy ahom do tung mang nok nok tana mayum lamdahan ki. Ado bu mamli baduda. Pukri mapanduda. Makukta pingo ko pinupi ahal ama. Phamna makutta sarik ama tapna khinglaga moi ahumda tapna leithoraklaga yenghauri nupi ahal adugi masaktusu isingda phana kuina lupluraba sakfamni machimbaldo muksuk muna mamitu kusik kutna nokfet tawna moi ahumda yenglaga sariktu nomlaga phamhauri pukri mataiduda bhut nupi do pukri da lupkhiba bijoygi nupi maibi me madugi masak uba thawai mireni